Duh, gimana ya? Kok diem? Iya bentar, Mak. Kan udah diajarin guru ngaji. Kagak dengerin lu ya? Iya, Mak. Cepetan baca suratnya. Gimana nih? Iya. Apaan sih? Tolongin gua, boy. Tuh bocah di luar kenapa, Duh, bro? Tinggi banget, boy, ya. Ngapain lu segelantungan? Cepet tolongin gua. Seneng banget lu kayaknya. Huh? Enak aja seneng. Kagak lihat lu gua mau jatuh. Oh. Lah, ngapa jadi kayak gini? Jadi culun gua. Gimana sih tukang cukurnya? Katanya gua kayak opa-opa Korea. Oh, jadinya malah ponian kayak Dora. Bruh. Rasain lu, Ren. Apa tuh bocah? Ciat. Kena lu, benjol dah tuh kepala. Enak aja. Lah, kayak ada yang maju lu. Dikira gua takut. Buset pantat lu. Apa pantat gua dibahas? Pasti kagak pernah cebok. Ya, sembarangan kalau ngomong.